Twi malkhung dadak sidak thudai thwikha khoroksa, sak dukhu mankha khoroknwi. Koktwma rwgwi saimankha Chasalo Shantir Bazar bwkhakste bai khopjak Naraiphang amchaini ha kotor lamao TR07D 5364 number ni bike malkhung tai TR01A 3332 number ni Commander malkhung dadak sidak thutailaikha. Patima thaiono malkhung mothonai langma chokha. Commander malkhung Monpathor hatibar khlai Julaibari bwkhak thang tongmani, abohai jorao bwskang twi bike Monpathor bwkhak thang tongo. Naraiphang amchaio sogwi kheno bike tai Commander malkhung dadak sidak thutailaikha. Abo bai Debdaro amchaini malkhung mothornai Suji Debnath laharo rwcharwi kwlai patima thaiono langma chokha. Kubuni phasing bike o kajak Prosenjit Debnath tei Commander malkhung mothornai Kuaiphang amchaini Nilen Tripura belai kheno sak derakha. Patimani koktwma manwi thangwi sogwikha hor bwtharnai birindiya rok. Thwijak tei sak derajak rokno Shantir Bazar bwkhakse sakhamnogo twlangwi thangkha. Barjao tongnai doctor khoroknwino Agartala GBP sakhamnogo refer khai rohorkha. Patimani kubui cherwi naimungo ongkhorkha Shantir Bazar thana police. Patimani riksawi sawi mankha lahar kotoro hakor tongmani bai malkhung side tan thani obohai patikha. Mang kwthwi postmortem ni yagulo nukhungni bororokni yago yapharijaknai. আজকে আমরা 10টা 10-15 নাগাদ একটা খবর পাই যে নারায়ণগাঁও স্কুল সংলগ্ন এলাকায় ন্যাশনাল হাইওয়ের মধ্যে একটি কমান্ডার গাড়ি আর একটা মোটরসাইকেল দুর্ঘটনাগ্রস্ত হয়েছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা সেই জায়গার মধ্যে পৌঁছাই এবং সঙ্গে সঙ্গে ফায়ার সার্ভিসকেও খবর দেওয়া হয়। এখানের মধ্যে জৈনিক সুজিত দেবনাথ, বাবার নাম স্বপন দেবনাথ, বাড়ি দেবদারু, সম্ভবত বাইকের চালক উনি ছিল, উনি স্পটের মধ্যেই এক্সপায়ার হয়েছে। আর বাকি দুজন, একজনের নাম নীলেশ ত্রিপুরা, আর একজনের নাম প্রসেনজিৎ দেবনাথ, ওরা সিরিয়াসলি ইনজুর্ড আছে। বর্তমানে ওদেরকে উন্নত চিকিৎসার জন্য আগরতলাতে রেফার করা হয়েছে। সর্বমোট কতজন আহত? সর্বমোট এখন পর্যন্ত তিনজনই, একজন মারা গিয়েছে, আর আরও দুইজনকে আগরতলা রেফার করা হয়েছে। এতটুকু রিপোর্ট হয়েছে।